Bangah ka basorak-sorak bantuak di rimbo rasonyo. Dek a? Amak tu ah, talingonyo bakadak, ndak danga den tadi manggia-manggia lo. Di, lah jaleh den jawab di balakang mangan samba nan basi patang tu. Den ni gigi kawek, Mak ah, cando kawan den itu ah, giginyo bakawek kuniang, merah, ijau ah, den ndak cando itu lo, Mak. Yo tu bara pitinyo untuak gigi kawek tu, pitih amak ndak ado doh. Kapatang amak baru siap nimo julo-julo kan? Ondeh, kau ko maabihan se mah. Ah, pokoknyo antaan den ka dokter gigi kini juo. Ah, capeklah, capeklah. Amak, stop, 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 stop. Ah, ma tampeknyo? Itu ah. Lai nampak dek amak? Itu? Iyo, dokter Talijai. Ah, apo tu? Tali kajai. Cak gigi kawek, apo gigi kajai lo? Tengoklah dek amak tu ah. Dokter Talijai. Yang pertama, melayani gigi bakawek. Lai nampak dek amak? Oh, iyo, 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 iyo. Yang kaduo, mancuci gigi balumuik. Iyo, iyo. Yang katigo, mangganti gigi palsu dengan gigi jawi. Ayo canggih dokter kajai ko nak. Ayo capeklah, masuak, capeklah. Aduh, aduh, aduh. Sakik a, Da? Lah jaleh den sakik gigi katonyo juo. Alah bapareso. Kalau pareso pulang lah den lai. Kama lah dokter ko ko. Pakak talingo den dek mak. Yo pamberang mano ni masalah. Saudara kuriak, masuak. Eh, malenga se awak angko. Angko pareso gigi idak ko? Eh, ambo, Pak. Iyo, jadi, jadi, Pak. Ah, kalau idak, patahan gigi angko. Iyo, sabanta, Pak. Oke, masuak, masuak, masuak. Pak, pamberang nah, Pak. Lah jadi ambo sakik gigi, Pak, pamberang, yo. Eh, mangecek jo lah. Masuak, masuak. Jadi, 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 Pak, jadi. Dok. Oh, Dok. Yo, masuak. Alah bisa cek mancek, Dok? Ah, cek a ko? Ai, ko ado urang sakik gigi ko, Dok. Jantan padusi? Ah, laki-laki. Eh, apo dek laki-laki se taruih? Padusi lah sakali-sakali. Eh, Dok. Hah? Alah pe ko baru padusi. Hah, mantap ang tu. Ah, ang suruah se paja tu masuak. Oh, waang yang sakik? Iyo, iyo, Dok. Sakik a tu? Sakik gigi, Dok, ah. Oh, sakik gigi? Iyo. Ah, silakan duduk. Alah, makasih banyak, Dok. Alah pernah pareso gigi sabalun ko? Ah, alun, Dok. Nah, baguliang lah, den pareso. Jadi, Dok. Ah, cubo manganguang. Ah. Asisten. Ayo, cek tu ah. Aduh, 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 patah gigi den, Dok. Aduh, aduh. Eh, ingin sehat gigi ang dak? Iyo, iyo, Dok, tapi sakik, Dok. Aduh, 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 aduh. Alah, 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 alah. Asisten. Yo. Ah, suruah paja ko kalua lah. Ah, jadi, jadi. Ah, kalua, Bang, kalua, Bang. Manyamak siang siko. Asisten, tunggu sabanta. Ado apo, Dok? Pasien yang baduo tadi mah. Ado, Dok, ado. Ah, suruah nyo masuak. Amaknyo apo anaknyo? Kaduo-duonyo. Alah, kancang bana ko. Untuak den amaknyo lah. Ah, jadi, aman, suruah masuak. Oke, oke, oke. Paja tadi mah, ah, masuak lah lai. Oke, oke, Pak. Mak, hoi, awak lah dipanggia. Masuak lah lai. Ayolah, ayolah. Selamat siang, Dokter. Selamat siang juga. Selamat datang di Dokter Tali Jai. Ah, sia yang sakik? Awak, Dok. Ah, tu sakiknyo. Lai nampak dek, Dok, gigi awak balumuik. Jadi, awak nio ka siko ko, nio mamasang kawek gigi. Ha, bara tu harago, Dok? Kalau kawek gigi, 3.500.000. Hah? Mahalnyo lai. Deh, rancak lah pulang, eh, ndak usah lah pasang kawek gigi tu. Ndak, Mak. Ah, capek lah pulang, eh. Ah, Mak. Indak. Apak! Apak! Ah. Ado a kau, ado a kau? Amak tu, Pak. Manga amak kau? Amak nan nio balikan den kawek gigi. Oh, jadi kau nio kawek gigi? Iyo. Ah, tanang sajolah kau. Kini kau masuak ka dalam. Beko apak carian kau kawek gigi duo. Iyo bana yo, Pak? Yo. Deh, kama lah ka den carian kawek gigi untuak anak den ko, ah? Haha! Ko inyo, kawek paga. Pasti cocok jo nyo. Piak! Ah, Piak! Apa? Ah, iko inyo, kawek gigi nan cocok untuak kau tu. Manyo? Wah, ek ieng. Ndak itu doh, Pak. Ndak kawek paga doh, kawek gigi. Tambah baulek gigi den beko mah pakai kawek tu. Kecek kau kawek gigi, kau kawek lah. Eh, ndak itu doh. Hei.